Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kanada hakkında 5 ilginç bilgi paylaşacağım. Kanada, doğal güzellikleri ve yaşam kalitesiyle dünyada dikkat çeken bir ülkedir. Öncelikle, Kanada dünyanın en büyük ikinci ülkesidir ve muhteşem doğal parklara sahiptir. Banff Ulusal Parkı ve Niagara Şelalesi mutlaka görülmesi gereken yerler arasında. Kanada'nın kışları çok soğuk olabilir. Ancak kayak ve buz pateni gibi kış sporları bu mevsimi eğlenceli hale getiriyor. Kanada'da yaşam maliyeti şehirden şehre değişir. Toronto ve Vancouver gibi büyük şehirler biraz pahalı olabilir. Son olarak, Kanadalılar çok yardımsever ve saygılıdır. Eğer Kanada hakkında başka sorularınız varsa, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın.